Yan, kakapsat mga bonsoy. Ito siguro lumang building to ng Adamson University. Ito yung mga lumang university. Ito yung lumang building. Adamson University din. Pero ito yata yung old building nila. Adamson University, natatakpan lang ng konti. Adamson. Adamson yan, University. Ito yung lumang building nila. Adamson University, kakapsat mga bunso. Yan. Upload videos lang tayo. Medyo luma na talaga yung building. Makikita nyo naman na talaga luma na rin. Lumang building na siya. Out na natin, kakapsat mga bunso. Adamson University, old building. Bye bye.